Ka lheueh tuléh meunan. Pakriban ka lheueh tuléh. Susunan tutoe lôn ka lheueh tuléh kan. Jadi, meunyoe meunan, untuk tamong dalam pembahasan yang tertera dalam B. Yang pertama, terjemahan di dayah. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Ta'ala menjadikan kamu dan menjadikan apa yang kamu kerjakan. Allah neupeujeuet geutanyoe dan neupeujeuet buet bak geutanyoe. Ya, ban. Meunyoe kon lagée nyan saboh makna, salah. Allah neupeujeuet geutanyoe. Buet tapeujeuet keudroe teuh. Nyan salah. Óh na salah, kafé teuh. Ya, nyan salah. Ya, ka. Bék takheun non Islam. Peue takheun? Kafé. Kheun kafé keupada kafé sunnah Allah. Kheun kafé keu na phala. Nyan sunnah, ha, sunnah Allah. Ya, man. Takheun kafé non muslim, nyan hana phala nyan. Bahkan berlawanan dengan syiar Al-Quran. Jiteupeue lé kafé, keuneuk jih hana tem meuiman, tateupeue keuneuk takheun kafé. Beungéh takheun kafé keu jih, beutôi jih kafé. Makanya, ya, ban, jibudayakan keu non muslim. Boh sunnah Allah, cok sunnah kafé. Peue piasan ka nyan? Peue piasan? Nyan keuban cara Ibrani, ya. Ya. Ya, ka. Demikianlah. Ka. Cuma, ya, karena masalah yang tertera bak A, jahluhu lam yadhar, hana tamong dalam pembahasan nyan. Tamong dalam yang tertera dalam B. Ya. Nyan pih alot nyan, nyang teuda alot. Keunan nun le that makna jih nun. Ya, nun atau ro nur sin. Allahu nur samawati nur sin. Allahu nur samawati nur. Ya. Ya, cahaya mata uroe nur sin. Ya, ban. Ka. Teuma nyang teungkot deungon masalah Allahu khalaqakum wa ma ta'malun, nyoe nyang beuna-beuna untuk keusah iman. Untuk keusah iman. Apabila oleh geutanyoe taiktikeuet geutanyoe neupeugah lé Allah, tapi buet geutanyoe kon Allah peujeuet. Bagaimana? Tapeujeuet keudroe teuh. Atau jeuet keudroe. Nyang kafé teuh. Teuma meunyoe hana tabeuet, tateupeue trok keunan, han tateupeue, han tateupeue. Ya, teuma alhamdulillah, pesantren rata kecamatan. Majelis taklim rata gampông. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, untuk oleh geutanyoe mangat tateupeue pembahasan-pembahasan teungkot deungon iman nyoe, ilmu tauhid nyoe, makanya beutaikot lé geutanyoe akan majelis taklim. Nabi neukheun, "Kun aliman." Nyoe cit deungoe beugöt, "Kun aliman." Hai umat lôn, Gata beujeuet keu ureuëng malém. Malém di bidang toh, malém di bidang syariat. Nyan beujeuet gata, kun, kun. Nyan nomor satu. Utama, harus diutamakan beujeuet keu ureuëng malém. Teuma andai kata gata han jeuet keu ureuëng malém, beutatem beuet. Ha, dalam bahasa Nabi, beuet nyan geukheun muta'alliman. Meurunoe beuet. Ha, buka, han tatem beuet jeuet cit. Tapi gata beutatem deungoe beuet. Ya, padum boh kana? Lhée, lhée boh. Bak saboh hadih hana nyang keupeuet. Nyang beujeuet gata hana nyang keupeuet, hana. Bak saboh hadih, bak saboh hadih na. Wala takun rabi'an, bék jeuet gata ureuëng nyang golongan nyang keupeuet. Pakon? Patah lak, ceulaka gata, binasa gata, donya akhirat. Iéleumé hana. Tabeuet han tatem. Tajak deungoe beuet han tatem. Ya, ban. Lam salah saboh nibak lhée boh nyan hana rhoh geutanyoe mandum. Nyang keu geutanyoe ureuëng keupeuet. Peue ujong jih patah lak, ceulaka gata donya akhirat. Alhamdulillah. Majlis taklim mantong meusaboh nanggroe. Meusaboh nanggroe mantong majlis taklim. Ya, ureuëng seumeubeuet ka lheueh geubeuet. Ka geuteupeue syariat. Ya, ureuëng gohlom seumeubeuet teungoh geubeuet, geuba kitab. Ureuëng hana ba kitab, nyan deungoe, deungoe beuet. Nyan musoh geukheun. Nyan, lhée nyan, nyan bahagia, hana ceulaka. Tapi, óh trok, óh tabileueng lam lhée teuseubut, hana tamong geutanyoe. Lam ureuëng malém hana rhoh geutanyoe. Dalam ureuëng beuet hana rhoh geutanyoe. Dalam ureuëng deungoe beuet hana rhoh geutanyoe. Nyan rhoh cit. Tapi peue ujong jih? Patah lak, ceulaka dan binasa gata donya dan akhirat. Alhamdulillah. Ka. Ha, pakriban keu meunan? Keu jeuet meunan. Ha, kareuna atra teuteura dalam A, nyan ilmuhu yanfa, jahluhu lam yadhar. Tapi nyang teuteura di dalam B, ilmuhu yanfa, jahluhu yadhar. Ha, teuma, seucara rasio soe göt lôn peugah. Ka peugah nyang teuteura dalam B, nyan rasio nyan. Ya, alhamdulillah. Pakriban mantong serius, Ibu? Mantong serius? Serius, alhamdulillah. Bak Ibu, bak Bapak pakriban? Ha, göt. Jroh. Ha. Ha. Kareuna nur nyoe adalah saboh bahasa dalam bahasa Arab nyang makna jih mujmal. Nyang makna jih mujmal. Ya, teuma meunyoe mujmal, untuk teupeue mujmal, han sah. Meunyoe teupeue mutlak. Untuk teupeue mutlak, itu pula tidak sah. Meunyoe hana teupeue kulli, nyan hana göt sah. Meunyoe teupeue juz'i. Ya, nyang saboh lafai jih. Man. Kareuna le that makna, makna nur le that. Nurullah, Nur Muhammad. Nur mata uroe, nur bungong. Ha, ban. Sigala-gala mandum nur nyang kheun, nur nyan mujmal makna jih. Tapi ta iéleumé, ya, ban. Nyan na manfaat. Tapi sukar sekali untuk diartikan dengan arti yang pasti. Keu meunan. Hék that. Bak tamita makna nur nyang pasti, nyan hék. Kecuali bila ada karinah. Ha, man. Lagée Nurullah dalam Al-Quran. Nyan na ditafsir dengan makna khalek, dengan makna menjadi. Allahu nurus samawati. Allah menjadikan langit. Demikianlah. Teuma nyoe ulôn sampaikan yang tertera dalam B, yaitu penjelasan tentang hal hubungan dengan ikhtiar manusia. Teuma nyang pertama sekali, lôn tuan baca ayat. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ka satu. Yang kedua, ulôn tuan terjemah. Allah itu menjadikan akan kamu dan menjadikan akan segala pekerjaan yang kamu kerjakan. Ya, kesimpulannya, geutanyoe neupeugét lé Allah. Beuet geutanyoe pih neupeujeuet lé Allah. Wajéb iktikeuet. Meunyoe taiktikeuet beuet geutanyoe jeuet keudroe atawa tapeujeuet keudroe ateueh, nyan kafé teuh. Ka. Ya. Oh, nan dilée. Neutu'oh peugah. Neutu'oh peugah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, kiban makna jih. Geutanyoe neupeujeuet lé Allah. Beuet geutanyoe pun Allah nyang peujeuet. Ha, meunyoe seukira beuet geutanyoe jeuet keudroe, ya, atawa tapeujeuet keudroe ateueh lé geutanyoe, nyan kafé teuh. Nyan ban. Ka. Timbul satu pertanyaan. Nyang peujeuet buet Allah Taala bak geutanyoe. Apakah, perhatian, apakah? Tapi pertanyaan nyoe, ya, hana terbayang dan hana terduga bak droeneuh. Hana patéh nyoe. Enteuk lôn peugah, oh nyoe hai. Memang hana terbayang, hana terduga. Nyan ban. Allah menjadikan akan kamu. Allah menjadikan akan pekerjaan kamu. Ka, geutanyoe neupeujeuet Allah, beuet geutanyoe juga Allah peujeuet. Apakah, nyoe pertanyaan, ada tersentuh dengan Allah pekerjaan yang Allah kerjakan peubuet bak geutanyoe? Nah. Kiulang pertanyaan. Nyoe masalah akidah. Masalah akidah, masalah pembahasan yang paling alot. Kerana di samping daripada berdalil dengan dalil akli, kemudian dipatrikan dengan dalil nakli, tapi toh persoalannya tidak terlepas daripada persoalan filsafah. Maka sangat alot. Ya, pakriban pertanyaan tanyoe? Óh lheueh Allah neupeujeuet geutanyoe dan buet nyang geutanyoe peugét juga neupeujeuet lé Allah, apakah ada tersentuh Allah dengan pekerjaan yang Allah jadikan pada diri kita? Ini pertanyaan. Meunan peugah nyan hana terbayang pertanyaan tersebut bak droeneuh, hana terbayang. Benar. Meunyoe na terbayang, ci ulang. Ci ulang meunan, kiban pertanyaan. Allah peujeuet buet. Allah peujeuet geutanyoe. Apakah Allah telah neupeugét geutanyoe dan neupeugét buet na teupeh Allah ngon buet dan ngon geutanyoe? Nyoe hana terbayang pertanyaan lagée nyan, barô hana terbayang meunyoe lôn peugah, ka lôn peugah barô terbayang. Ha, ci ulang. Ci ulang. Teungku Mukmin, ho kan Teungku Mukmin. Nyoe kon muzakarah kon beuet seumeubeuet. Kon muzakarah kon beuet seumeubeuet. Peue arti muzakarah? Beuet seumeubeuet. Ya, sigoe teungku-teungku nyoe geubeuet. Sigoe teungku nyoe geuseumeubeuet. Ya, kan. Ya. Kon untuk tampil beujiteupeue jeuet seumeubeuet kon. Ya. Ya, hana terbayang, soalan tersebut tidak terbayang. Tapi ini sudah terbayang. Coba ulang. Nyoe. Nyang ka neusampaikan lé Abu, Allah peujeuet geutanyoe. Allah peujeuet buet geutanyoe. Dan itikeuet geutanyoe neupeujeuet lé Tuhan buet jeuet keudroe atawa tapeujeuet keudroe neukheun Abu kafé. Apabila ka tayakin Allah peujeuet geutanyoe dan Allah pula nyang peujeuet buet geutanyoe, na teupéh ataupun na teuseuntuh antara Allah sebagai Khalik deungon barang nyang ka neupeujeuet, baik deungon geutanyoe atawa ngon buet geutanyoe. Nyan pertanyaan, jawaban mungkin bak Abu. Nyang muphom. Tidak tersentuh. Tidak tersentuh. Hana tersentuh. Maha perkasa buet Allah. Maha perkasa. Maha agong buet Allah. Geutanyoe ban tabuet teupéh ngon buet. Taseumula, ureueng inong seumula. Ureueng inong peugah boh rom, peugah boh rom, undé-undé. Teupéh ngon buet, teupéh ngon teupông, geuuli-uli nyan. Teupéh. Geupeuzieng kot, buet, teupéh ngon buet. Allah Taala ban neupeubuet hana teupéh deungon buet. Peue natijah jih? Apabila Allah Taala yang menjadikan pekerjaan manusia tapi tidak tersentuh dengan pekerjaan tersebut, ya, peue natijah jih? Meunyoe hana lôn peugah, hana teubayang. Hana patéh neu. Ya, makanya hana takheun. Allah nyang peubuet. Walaupun neupeujeuet lé Allah, tapi hana takheun Allah nyang peubuet. Apakah hana takheun? Karena tidak tersentuh perkara itu dengan Allah, yang tersentuh dengan, maka dikatakan sebarang itu sebarang seupôt buet. Buet manusia, hana takheun buet neupeugah lé Allah bak manusia, buet Allah. Hana takheun. Ya. Ka. Soe peugét manusia? Jaweueb, Allah. Soe peugét seumayang bak manusia? Jaweueb. Soe peugét? Seumayang bak manusia soe peugét? Pakon jaweueb? Kan Allah nyang jadikan, Allah nyang keuh nyang geuyue peugah bak lôn nyoe keuh. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nyoe keunoe lôn peugah. Nyoe lôn peugah. Cuma timoh pertanyaan bak lôn. Setelah Allah menjadikan manusia dan menjadikan pekerjaan, apakah ada tersentuh pekerjaan itu dengan Allah? Tidak. Kon lagée geutanyoe peubuet-buet. Sangat sederhana lôn peugah ureueng inong ulét boh rom, boh undé-undé nyan. Nyan teuseuntuh ngon teupông. Meuhana meunyoe bak paleuet han bulat. Teupéh nyan teupông nyan ngon jaroe nyan meunan teupéh. Ah, teupéh. Tapi Allah Taala neuba geutanyoe na teupéh? Hana, hana teupéh. Karena tidak teupéh itulah. Nyoe natijah. Karena hana teupéh Allah Taala ngon buet nyang neupeugét bak manusia. Geukheun buet nyan buet manusia karena teupéh. Nyoe nyang keusimpulan, nyoe nyang natijah. Hana jeuet takheun buet Allah. Soe nyang seumayang? Soe peugét seumayang bak manusia? Allah. Na teupéh seumayang ngon Allah? Hana. Soe nyang seumayang? Manusia. Nyoe Allah nyang seumayang? Kon. Nyoe nyang peunteng. Buka. Gisa saboh treuk. Saboh treuk. Tapi, gisa saboh treuk. Gisa saboh treuk. Soe nyang ceumeucue? Soe nyang pajoh sabu-sabu? Ci jaweueb. Ureuëng Aceh. Ka. Buka. Ho rot itamong? Udara na ureuëng jaga. Udara na ureuëng jaga. Peulabohan na ureuëng jaga. Darat na ureuëng jaga. Gampông na ureuëng jaga. Ho rot sabu-sabu keunoe Aceh? Ho rot itamong? Ho rot itamong? Ho rot itamong rot ureuëng Aceh? Keunoe nanggroe Aceh ho rot itamong? Laôt ijaga. Atra peulosok ijaga. Nyang bak peundarat ikan nyan, nyan kon teumpat, apa nyan, peutamong barang keubutuhan udeb nyan. Di bak apa, bak eungkôt. Ha. Cuma eungkôt mata-mata. Sampai keunan na ijaga. Ngon beusoe ijaga. Ya, apalagi nyang peulabohan, apalagi nyang lapangan terbang. Mandum nyan, laôt jaga, udara jaga, panté jaga, gampông jaga. Ha, tapi sabu-sabu, ha, ka meurumbak sampai trok bak aneuk miet sikula. Teuma geutanyong lé masyarakat. Bak lôn geutanyong, hai tu ho rot itamong? Hana ho rot peugah lôn, sabab na peujaga mandum-mandum. Hana ho rot peugah. Dalam masalah buet nyang sangkot deungon akidah tauhid. Ka neupeugah geutanyoe lé Allah Taala. Buet geutanyoe pih Allah peugét. Nyang peujeuet sabu-sabu Allah. Bahan jih. Teuma untuk bak manusia ka jijampu sagai jih. Tapi ban taicok atra bak droe jih manusia atau atra Allah peugét. Atra Allah peugét icok. Ya. Ka. Kemudian, ya, geupajoh lé ureuëng pajoh. Ya, soe peujeuet pajoh? Allah. Na teuseuntoh pajoh nyan ngon Allah? Hana. Maka, kareuna buet nyang neupeugét lé Allah Taala hana teuseuntoh deungon Allah, maka hana geukheun buet nyan buet Allah. Salah takheun buet Allah. Ha, keupakon salah, keu hana teupèh buet nyang Allah, nyang teupèh ngon manusia. Keubuet tapeugah Allah nyang seumbahyang, Allah nyang ceumeucue. Ceumeucue teupèh ngon ureuëng, seubarang teupèh ngon ureuëng. Justru kareuna demikian, Teungku Abdul Manan. Singoh di uroe akhirat, watée neutanyong lé Allah Taala, "Ma salakakum fi saqar?" Neutanyong Allah Taala, bak geutanyoe mandum nyang neutanyong, bak ureuëng Aceh, "Ma salakakum fi saqar?" Ya. Apa perkara yang memasukkan kamu ke dalam neraka? Ya. Pakriban geujaweueb lé ureuëng neuraka, "Lam naku minal musallin." Lam geujaweueb. Na tajaweueb lé geutanyoe, "Kareuna hana neuiradah, ya Allah." Ha? Pakriban teuma ilôn na lôn peubuet hana neuiradah buet bak lôn. Nyoe meunan tajaweueb. Pakon tapeunong neuraka? Hana tajaweueb kareuna hana neuiradah. Hana neuiradah Allah, hana tajaweueb meunan. Pakon hana? Nyoe nyang peunutoh. Kareuna nyang di Allah Taala sabab bak geutanyoe. Keupeue tajaweueb sabab bak Allah. Meunan. Neutanyong sabab bak geutanyoe. Hai aneuk manusia, Pakon kah hana kaseumayang? Pakon kah katamong nuraka? Ijaweueb, "Keureuna lôn hana lôn seumayang." Tapi meunyoe sinan donya, hikmah jaweueb, "Boh pakriban lôn seumayang hana neurah lé Allah." Nyan jaweueb nyang salah. Teuma nyang jeuet keu soalan, nyoe nyang peunutoh, nyoe nyang peunutoh. Ya. Pakon han jijaweueb, atau pakon han tajaweueb lé geutanyoe, "Hana neuiradah, ya Allah, seumayang bak lôn. Droeneuh hana neuiradah seumayang bak lôn. Pane roh lôn peubuet?" Pakon han meunan tajaweueb? Han roh dibalek nyan dari kareuna neujaweueb lé Allah, "Nyang lôn tanyong sabab bak gata. Bék tatanyong sabab bak lôn." Nah, tapi meunyoe sinan donya, ya, ban. Pakon ikah han kaseumayang? Bukai, nyan dah lam peutuanyong ya lawan teungku nyan. Pane roh kuseumayang, pane roh hana neurah lé Allah Taala. Tatanyong sabab bak jih. Ijaweueb sabab bak Allah. Nyan meunyoe bak meja huköm nyan poh haba nyan. Keuluwa dikheun lé hakim. Kutanyong A, kapeugah B. Nyan rahsia jih han meunan. Sinoe nyoe. Peue teungku nyan nyang balong sabe hana lôn seumayang ilôn. Pajan roh lôn seumayang hana iradah Allah Taala. Ya. Nyan meunyoe tatanyong jinoe, tatanyong jinoe, tatanyong. Tapi bila Allah tanyong sama singoh, han jaweueb lé lagée uroe nyoe. Han jaweueb lé. Pakon? Keunan salah. Nyang neutanyong Allah seubab bak jih, kon seubab bak Allah. Ya, makanya jaweueb. Ya, "Lam naku minal musallin." Keunan lôn hana lôn tem seumayang, ya Allah. Nyang keu keunan nyan neupasoe lôn lam neuraka. Teuma Allah hana geukheun malaikat, pakon kayue lé kayue i donya ideh. Ah, ini Allah. Nyang neutanyong Allah sabab bak jih, kon nyang sabab bak Allah. Ya. Maka nyoe keuh salah satu yang tersangkut dengan masalah Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menjadikan akan geutanyoe, menjadikan pekerjaan bak geutanyoe. Tapi pekerjaan yang Allah jadikan itu tidak tersentuh dengan Allah. Karena tidak tersentuh dengan Allah, tidak disebut itu pekerjaan Allah. Ya, soe peujeuet leumo? Allah. Soe peujeuet ureuëng ceumeucue? Ureuëng ceumeucue soe peujeuet? Allah. Soe peujeuet ceumeucue? Allah. Peue sipeue treuk? Soe nyang ceumeucue? Jak dikheun Allah lom. Pakon jak dikheun Allah? Keunan ceumeucue nyan hana tersentuh dengan Allah. Na jeulaih tuan peugah? Na jeulaih Allah. Ya, baik. Ya. Teuma, lanjutan daripada hal tersebut, nyan nyang terkait dengan hukum, nyang terkait dengan akidah. Ya, sidroe ureuëng di Islam, kafé. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Óh lheueh jeuet Islam, ka wajéb seumayang ateueh jih? Ka wajéb? Nyoe peurtanyaan. Ka jeuet Islam, ka wajéb seumayang jih? Teuntée wajéb. Ka, tatanyong bak kafé. Ya, mat. Keu soe ka seumayang? Nyang beuna jaweueb, keudroe. Soe yue seumayang? Nyang beuna jaweueb, Allah. Na katuri Allah. Ha, jih ban jeuet Islam. Jitu'oh jaweueb. Hana jitu'oh jaweueb. Ya. Teuma na wajéb seumayang watée jih? Wajéb. Wajéb seumayang watée jih. Wajéb Islam. Ka. Ha, teuma na payah tapeuturi Allah? Wajéb tapeuturi. Islam watée leuhô uroe. Nyang wajéb seumayang leuhô watée jih. Sigohlom seumayang, harôh tapeuturi Allah. Kareuna seumayang wajéb peubuet ateueh si muslim. Ya. Seumayang neuyue lé Allah. Ya, man. Wajéb turi Allah. Teuma untuk turi Allah nyang ka maklum nyoe ngon sifeut 20. Wujud, qidam, baqa, dan sebagainya. Ya. Teuma nyan kan hana mungken tapeuhafai keu kafé nyan. Apakah, ya, tiada jalan untuk diperkenalkan akan Allah kepada kafé tersebut? Ada. Nyoe nyang penting. Ada. Mengenal Allah dengan sifat 20 itu sanen. Yang kedua, setelah mengenal Allah, ya, dengan makrifat pertama. Mana makrifat pertama? Allah, ya, adalah suatu zat, ya, yang mutlak. Apabila disebut zat yang mutlak, yang tidak terikat dengan empat kait, nyoe tahap pertama, makrifat Allah. Makrifat Allah dengan sifat 20, itu kewajiban sanen. Yang kewajiban pertama, makrifat Allah Taala. Dengan demikian sudah disebutkan makrifat, yaitu mengetahui Allah Taala zat yang mutlak. Sayang that, sayang that ibu. Ka keunong uroe dum. Tapi nyoe paleng penting, paleng penting. Preh ibu sak treuk, eh? Sak treuk. Zat nyang mutlak. Ya. Di mana, dengan apa itlak? Dengan empat kait. Terlepas daripada kait zaman. Terlepas daripada kait jismon. Terlepas daripada kait mahal. Terlepas daripada kait jihat. Nyoe nyang paleng utama jalan mengenal Allah. Ya. Adapun mengenal Allah melalui sifat 20, itu sanen. Itu yang kedua. Maka oleh kerana demikian, apabila kafé jitamong Islam, wajéb seumayang laju. Kali seumayang hana Allah, maka tapeurunoe lapéh pertama, yaitu tapeugah Allah itu adalah zat nyang mutlak. Ianya tidak bertubuh, satu kait. Ianya tidak berzaman, dua kait. Ianya tidak berjihat, tiga kait. Ianya tidak bertempat, empat kait. Dengan bahasa lain, karena zat Allah Taala itu zat yang mutlak, maka Allah Taala itu adalah dilihat tidak terupa, disentuh tidak terasa, apai. Dilihat tidak terupa, disentuh tidak terasa. Makrifat Allah yang pertama harus diketahui, Allah itu zat yang mutlak, terlepas daripada empat kait, kait jismon, kait mahal, kait jihat, kait zaman. Itu zat mutlak namanya. Maka oleh karena nyan, bagi si kafé nyang mantong Islam, wajéb seumayang. Mampu diperkenalkan Allah Taala itu dengan cara pertama tadi. Mampu, dalam saat itu mampu. Ya. Demikianlah. Kemudian kembalilah kepada Allah khalaqakum wa ma ta'malun. Ya, sebagaimana yang telah ulôn tuan sampaikan. Ya, walaupun Allah Taala menjadikan pekerjaan pada manusia, akan tetapi pekerjaan itu tidak tersentuh dengan Allah. Karena tidak tersentuh dengan Allah, maka tidak disebutkan Allah yang mengerja. Iceumeucue ureuëng, Allah nyang peujeuet, tapi hana tersentuh dengan buet nyang neupeujeuet lé Allah Taala. Ya, manusia nyang seumayang, Allah nyang peujeuet seumayang bak manusia. Tapi keureuna seumayang nyang peujeuet Allah bak manusia, hana tersentuh peukara itu dengan Allah, maka tidak disebutkan Allah yang sembahyang, hanya manusia. Ya. Akhirnya, tatkala Allah Taala mempertanyakan, "Ma salakakum fi saqar?" Han jijaweueb. Geutanyoe han tajaweueb, kareuna hana neuiradah lé droeneuh Allah bak lôn. Ha, nyan salah jaweueb, salah alamat. Ha, kutanyong sabab bak kah, kajaweueb sabab bak lôn. Ha, nyan saban lagée sidroe, ya, ureuëng nyang duek bak kursi apa? Kursi hakim, ya. Ya, oh, jiteumé lé hakim, makanya. Ya. Kon nyang lagée tanyong jih, jijaweueb, iteubiet tu. Ha, meunan kheueh geutanyoe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ban. Ka. Teuma meunyoe taiktikeuet, ya, tersentuh pekerjaan dengan Allah, nyan kafé. Kafé. Nyang peunutoh, kafé. Ya, ban. Hanya demikianlah, ban, penjelasan ulôn tuan rasa, ya, ban. Apabila di mana yang tidak jelas, ya, minta penjelasannya pada gurée-gurée nyang na bak teumpat masing-masing. Jadi meunyoe meunan, jinoe buat sementara nyang teusangkot dengan masalah Allah Taala. Ya, untuk ambil watée, ci teumanyong pakriban nyang neupeuleumah lé Allah Taala pertanyaan. Baik yang tersangkut dengan ayat tersebut atau tersangkut dengan yang lain-lain. Peue na peureulée tanyong? Hana. Meunyoe hana, berarti ka mantap. Meunyoe hana ka mantap. Peue padum meunan? Peue padum? Oh, ka jeuet. Demikianlah kesimpulan yang disampaikan lé Abu, kon hana muphom. Tapi karena neupeugah barang nyang hana deuh, dan beuleumah contoh, hana agama nangka. Karena bicara adalah ilmu akidah, memang cit lagée nyan teumumang-mumang teuh. Maka karena nyan untuk lebih lanjut dan lebih jelas, neupeugah sabu nyoe hana item muphom, dak tatanyong uroe nyoe pih mungkin han gét muphom karena berjauhan, tetapi adalah di mana tempat pengajian yang lebih rutin, insya Allah akan lebih terang. Nyang ka jeulaih, Allah peujeuet buet dan Allah peujeuet manusia. Sama dengan bak buet nyang ka neupeujeuet hana meuteupeh ngon Allah Taala, maka han sah kheun buet nyan buet Tuhan karena hana teupeh. Apabila hana teupeh ureuëng peubuet ngon buet, maka sudah pasti hana tanda ureuëng peubuet bak buet, dan han jeuet kheun bak buet nyan na ureuëng peubuet. Itu kesimpulan Abu. Mohon maaf, keureuna ulôn ka tuha. Ya, ban. Nyang niet ulôn peugah, nyang penting sebagai penutoh akhé, gohlom trok ulôn tuan intat. Gohlom trok ulôn tuan intat kepada penutoh akhé, yaitu yang tersangkut dengan masalah hubungan dengan ikhtiar manusia. Hana trok intat. Pane peunteng nyan. Jadi natijah jih, seuhubungan dengan atra nyang ka lheueh tuan peugah, berhubung dari karena pekerjaan nyang neujadikan lé Allah Taala bak manusia, pekerjaan itu tidak tersentuh dengan manusia, hanya, tidak tersentuh dengan Allah, hanya tersentuh dengan manusia. Maka disebut pekerjaan itu pekerjaan manusia. Itulah yang dikatakan ikhtiar. Neuteu'oh ulang. Ha? Neuteu'oh ulang. Ha. Peugah treuk. Ha, seuhubungan dengan poin nyang geujok keu ulôn tuan, yaitu nyang teusangkot dengan Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ha, na nyang hana trok ulôn tuan intat. Ha, keupada natijah nyang meujadi keupegangan bagi geutanyoe, yaitu, ya, ban, berhubung dari karena pekerjaan nyang Allah peujeuet bak manusia, pekerjaan itu tidak tersentuh dengan Allah, tersentuh dengan manusia. Justru karena itu disebut ikhtiar. Na jeulaih lôn peugah? Dah, alhamdulillah. Bèk jeulaih sinoe. Nanti ulang, nanti reli ka keu lé lagèe lôn peugah. Nyan, nanti ya. Sudah, sebagai tambahan di Abu neupeutroh, Allah menjadikan manusia, Allah menjadikan pekerjaan dan usaha manusia tidak tersentuh, Allah menjadikan dengan barang yang dijadikan. Karena nyan hana jeuet geukheun buet nyan buet Allah, hana geukheun buet nyan buet Allah. Tetapi nyang tersentuh dengan barang yang terjadi adalah manusia. Karena nyan geukheun buet manusia, dengan bahasa lain itulah geukheun ikhtiar. Meunan Abu ka? Ya. Ikhtiar. Jadi Allah nyang peujeuet buet, bak manusia na ikhtiar, nyang peujeuet nyan pih Allah. Kon ikhtiar dipeugét lé manusia, Abu. Ya. Begitu kesimpulan dalam penjelasan Abu. Atra nyan, atra Allah peugét cit. Sang lagèe. Tapi sang mantong meugang gawang sidroe nyoe. Tapi dah lagèe maaf. Pekerjaan yang Allah jadikan bak manusia. Berhubung pekerjaan tersebut tidak tersentuh dengan Allah, maka tidak disebutkan pekerjaan itu pekerjaan Allah, juga pekerjaan manusia. Itulah yang dikatakan ikhtiar. Lagèe nyang ka neuulang lé Abu, sama dengan nyang harapan Walid nyoe pih beuneupeujeulah ka jeulaih. Mudah-mudahan dilèe penjelasan ka jeulaih, tinggai hana jeulaih adalah pemahaman ataupun pendengaran. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب.